Yang ganteng. Soalnya kalau yang udah nggak ganteng, nyakitin hati. Kalau ganteng kan paling sakit hati. Iya. Kalau yang jelek udah sakit hati, sakit mata. Yaudah ya, aku mau ke bengkel dulu ya. Iya, udah deh. Oke, Jangan lupa THR-nya, Bu. Iya, udah aku sediain. Oke, keren. TF aja TF ya. TF. Ya. Ini bagian apanya sih yang rusak, Mas? Nah makanya ini Pak RT saya lihat dulu nih. Nih keluhannya apa dulu nih? Batuk-batuk. Ya agak Di mana-mana. Ini pertama kali saya lihat nih, keluhan motor nanya batuk. Manusia yang batuk. Loh, kalau bukan- motor nggak bisa ngeliat batuk. bukan nanyain keluhan saya. Bukan, emang saya dokter. Oh. Itu. Ah, bengkel Bang Bule. Di sini bengkel. Ya ampun. Kan yang ini mau dibenerin. Iya juga. Bukan yang ini. Iya. Panggilannya Bang Bule.